Ini dia Strata Struktur episode sebelumnya. Gua ya, ini kayaknya nggak ada Jamal nih nggak asik nih. Gimana caranya minggu depan Jamal harus ada? Ya emang gue siapa sih, ntar itu udah gue urus dah. Kalau kagak mau juga gue seren, biarin. Ya, set, emang kambing. Ya, kalau kagak mau juga nih dia, Hah? gue bubut rambutnya tuh. Ya lagi-lagu yang bentat banget. Kita pakai cara halus aja, men. Gimana kalau sediain cewek? Dimakan Batman gitu. Rangkaian Jamal gue juga mau baca itu apa? Ya. Udah biarin aja minggu depan nih kalau dia kagak nongkrong nih, biarin gue bubut. Lihat aja kalau gue mah. Ajak ke Robag. Mal, Robag. Banyak joken. Ya, banyak joken. Dih, daripada kagak. Jokonya mau nggak sama dia? Nah, itu mah pertanyaan gampang. Iya. Ya emang gue sih ya. Yang penting kan udah mah udah kena antup aja. Udah ngikut aja. Bisa juga sih emang. Gampang. Lau lah ya, yang penting mau besok besok kalau udah gue mau nongkrong. Gua mah yang penting mah dia mah hadir. Bi, bi, but lah. Mana ini orderan gua? Lama bener ini ojol. Udah kayak begini lagi posisinya. Kelamaan ini. Apaan ini? But lah ya. Kayak tinggal deket mana nih? Nyasar kagak ya dia ya? Telepon orang dibalas lagi. Ada panggilan masuk. Nggak tahu. Sayang kamu lucu banget sih. Sayang kamu lucu banget sih. Lagi siapa sih ini ya? Ngerti jalanan sini orang sih ya? Bukan main. Bagaimana sih urusan ini? Ojol bilang ngerti, enggak. Lama banget nih, gimana ceritanya sih? Ngerti nggak sih nih alamatnya? Ah, udah jelas-jelas begini. Deh, ojol nggak jelas. Maaf mas, atas nama Mas Tama ya? Ah, ini dia nih. Saya tungguin dari tadi Pak, lama bener. Nyasar apa gimana Pak? Macet Pak, Oh, dari alamatnya macet. biasa. Ah, Ini Pak, pesanannya Pak. Oh iya. Tadi saya udah pakai wallet ya Pak. Walet. Wallet itu. Kayak nama sama. burung Pak. Tapi kayak gua enggak nih suara. Siapa Apa, Pak? sih? Ya buka masker lu siapa ini? Ayo Pak. Bujuk. Gagunya mendekat banget. Sibuk Pak. Biasa Pak lagi. Kemarin lu lagi ngambek lu. Ah, lu. Biasa Pak lagi ada masalah. Masalah. Lagi mumet Pak. Mut lah, mut lah. Iya. Gua kemana ini? Lu kemana lu ini buat anak-anak gigi? Ya nanti lah. Hampir lah. Lapar amat nih gua rumahnya. Ya ini Ramadan. salah, Madil. Lu gimana sih salah? Salah gimana Pak, kan sesuai aplikasi Pak. Aplikasi bagaimana orang salah itu? Ya. Terus gimana Pak ini Pak saya Pak? Ntar gua kasih bintang kejora nih. Ya bintang kejora lagi. Itu lagu. But, but. Anak-anak lagi pada mau kesini nih. Udah yuk, madam dulu nih. Lapar amat gua rumahnya. Ah, lu nih kayak gini salah gimana coba nih urusan ini? Ya gimana Pak? Ini sesuai aplikasi udah nggak ada lagi Pak. Padahal nama gua udah cakep banget. Ya, but, tahu mau but. Ya, Madi, ya bajunya keren banget celananya. Aduh, lah. Malu-maluin amat lu. Ya emang gua siapa sih ya? Emang gua siapa tuh gua teblak nih lama-lamanya kan. Tapi gua udah ganteng banget kan ini. Ah, gantengan gua lah, masih lah. Ayo. Ayo deh. Madang lu ah. Ayo ah. Ambil rumah anak-anak. Ya, masuk. Anak-anak. Ini taruh mana nih? Udah situ aja ya lagi motor Oke, begitu. Ya, sip. ya, Yuk. hebat. Ini kalau nggak salah dekat rumahnya Boyer nih. Ayo. Ini kan nyender dulu sono. Ya udah. Mantap Mampir dulu, melipir. Ya nggak? Ayo biar lumayan. Oke, Kali aja yuk. ada makanan ya kan? Siapa tahu bisa. Ya udah yuk. Lu mana aja kemarin lagi mendat banget ya. Ada gua di rumah, mana-mana. Ada kemana-kemana lu gua telepon-teleponin kagak diangkat-angkat Tidur tenyom. Pak, ngantuk banget Pak. Ah, lemah, lemah. Ah, lemah maklum lah. Boyot, udah boyot, doyot. Doyot, ambut lah. Lu mana aja kemarin sih gua gedeg banget lagi lagunya. Dan lu lagi marah-marah baik, orang-orangan Ya, baik. lagi Ah, gua lagi. disalahin, ya ampun. Orang mah santai, oles. Ah, ini Ambek. ambek-ambekan mulu, ambek gedein. Ambek gedein ayam gedein biar bisa bertelur. Ya, telur salah lu. Apaan? Ambil. Buat Ini buat. pada mana ini? Kata udah mau kemari. Mari kita anjing. Eh, Tadi sih bilang katanya mau kemari, tahu. lama amat pada nyangkut di mana pada? Sama juga touring, turu miring Ya, kali tenyom. turu miring. Elah. Tenyom, lagunya Ambut lah. mendat banget, touring-touring. Bewok Kuat lu. emang dia? Sebenarnya sih udah oyot, Pak. Udah, oh iya dipaksain. Ade, lu tadi ngapain sih salah itu? Kan gua sesuai aplikasi, Madi, Ya gua mana Allah, tahu. lu lihat ya. notnya gua lihat, lu lihat Gua apa? ngeliat tuh sesuai pesanan ya udah gua pesan sama mbaknya langsung mbak nih sesuai aplikasi udah. Lama-lama kayak mandra nggak bisa baca sih, ngeja Ya, dia itu eh. anak. Gitu. Bego aja lagi lah. Gua lagi disalahin lagi. Ya namanya udah pesanan sesuai aplikasi gua kan nggak bisa, ini masa gua suruh rubah. Ya masih gua ngomelin banyak nggak mungkin. Masa gua suruh nombok mati ya kagak bisa ya makan aja kan bareng-bareng Sih, anak-anak. lagi makan bareng-bareng. Lu aja kali. Ya. Sama malu yang Aja gaul. kalau enggak. Ah, but lah lu, but lah lu. Gua tau udah capek-capek. Ah, lu. Gua mana tahu kali itu orderan buat lu ya kan? Ya lu nggak tahu nama inisial gue itu. Lah, nama mah banyak, Tama ya. Nama pasaran. Aduh. Kecuali nama gua mati beda. Siapa? Paut. Ya, Paut lagi. Enak TK gua adaan. Belajar banget itu. Hui. Omeng berarti gua ya. Ah, tengku tembak juga nih. Ah, ngehe. Sampai juga rumah Boyor nih. Tanya. Suaranya kayak gue kenal tuh. Siapa? Yang orang kita cari lagi. Ya udah. Coba tengok. Di, boga amat lu aja. Panggil dulu aja. Set. Ngeri dengar suaranya. Ya udah. Ini lagi. Ya Rey. Panggil lah. Yar. Bayar. Aduh. Suara apa itu? Au, enggak jelas kali. Ah. Lagi lama amat. Nyender kali. Ya Rey. Ayolah, bukan pintu. Ada tamu jauh datang. Ah, itu suara apaan? Kita berdua doang ini. Gak ada orang di rumah gua. Coba lu tengok apa itu? Buka lu aja. Ya, lu. Ya, ini rumah lu, buka. Nggak usah tengok ah. Ya, lu kan tadi yang salah apa bawain makanan gua. Ah, gua capek mati dulu aja sana. Ya, iya, itu bentar doang apa itu? Buka, gua malas. Bentar doang itu bentar. Capek gua udah. Ya, ya. Orang punya rumah. Bentar doang tengok Buka. doang. Tengok. Buka, malas. Iya, tengok doang, tengok. Buruan ade. Udah, gua jalan lah. Ribet banget lu. Lu. Males banget lu. Ah, kaki. Ah, elah. Kayak doang aja males banget anak mati sebenarnya. Lu baru nyampe. Dari mana? Biasa, ngayap. Nyari nggak ada. Ya, yang nggak ada lagi. Bener kan gue bilang suara makhluk halus? Nah, itu. Kata setan kali gua makhluk halus. Urawat kalau temen lu kalau ngomong ya. Lampunya. Gitu. Masalahnya kemarin kagak ada, ditelepon nggak bisa, di WA nggak bales. Ah, lagi ngambek dia. Ngambek, Nggak ada. APG. Iya. TV-nya mati. Masih mati, kompresinya rendah. Makanya. Ayo dalam aja dulu. Ngapa di luar lu ya? Ada makanannya emang? Kagak. Oh Ya. iya tadi masih kamar no dia, lagi kamar baik lagi-lagi. Lagi ngapain dia? Bahan baik lagi lah. Lagi nyendul. Kali. Ayo. Ada. Dulu. Di luar nggak apa-apa kan nih? Nah, kagak apa-apa udah. Buset, kayak yang punya rumah ya? Orangnya kagak ada. Mau dikata apa? Ya, Pentol lah. Iya, cilok itu pentol. Pentol ini Pentol nih nih. Ini pentol bener. Ini pentol nih. Lagi lu orang gua pengen nunjukin ini kalau ngacungin. Sengaja dong gitu, Pak. Lu lihat dong, buset. Bentuknya siapa? Udah keluar. Bentuknya siapa? Gua ganti baju dulu. Gua ganti baju dulu, gua ganti baju dulu. Lu paham apa bukan? Mantap amat. Keren.